Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, zoo siab ntau uas hnub no peb tau rov qab los sib ntsib. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham ob peb lo lus rau peb sawv daws cov ntseeg hais tias yog vim li cas niaj hnub tam sim no peb cov ntseeg thiaj muaj ntau pab ntau pawg thiab thiaj muaj ntau faiv ntau yam kev ntseeg. Yog no qhov peb yuav tham qhov no mas kuv yuav tham txog hauv Vajluskub ua ntej. Yog no peb yuav los saib hauv Vajluskub hais tias phau Vajluskub no ne nws yog li cas tiag. Yog tias peb ntseeg raws nraim li phau Vajluskub no, no ces yuav ua rau peb muaj ntau yam kev sib tawm tsam. Raws li kuv muab saib phau Vajluskub mas kuv pom tau ib qho zoo li no. Cov Vajluskub no mas tsis yog ib tug tib neeg sau puas yog? Nws yog ntau tus tib neeg sau. Nws muaj kwv yees li 40 leej sau phau Vajluskub no. Vim li no mas ib leeg nws yuav sau nws lawm ib yam. Kom peb cov ntseeg paub hais tias tus yawm no nws sau ib phau mas nws hais li no, tus yawm tod nws sau ib phau mas nws hais li tod lawm. Yog hais tias peb ntseeg txhua txhua phau no muab coj los ua ib ke mas nws yuav muaj kev sib tawm tsam nyob rau hauv no. Vim li no mas thaum peb los kawm Vajtswv txoj lus ces muaj ntau yam kev sib tawm tsam nyob hauv peb lub siab. Ua cas muaj ib tug xib hwb ho qhia hais tias ntseeg ces Vajtswv zam peb lub txim lawm? Ua cas ho muaj ib tug xib hwb qhia hais tias qhov uas peb yuav dim peb lub txim ntawd tsis yog vim qhov peb ntseeg, tab sis yog vim qhov peb yuav tsum ua lub neej ncaj ncees pub rau Vajtswv? Vim li cas ho ua li ntawd cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus? Yog no peb yuav tsum pom tau hais tias hauv Vajluskub no nws muaj coob leej ntau tus sau. Raws li kuv pom mas kuv pom hais tias muaj coob leej ntau tus sau, thiab raws li kuv pom mas kuv pom hais tias phau Vajluskub no nws tsis yog txhua txhua phau Vajluskub puav leej yog txoj moo zoo. Nws tsuas muaj qee phau xwb. Muaj tej phau mas nws tsuas yog tej keeb kwm, tej kev cai uas cov neeg Yixalayees coj xwb. Muaj tej phau mas yog keeb kwm txog lub ntiaj teb xwb. Muaj tej phau mas yog keeb kwm txog tej vaj ntxwv xwb. Mas nws yuav tsis yog txhua txhua phau huv Vajluskub no puav leej yog txoj moo zoo cov kwv tij. Yog peb kawm Vajluskub, peb kawm Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum paub hais tias txoj moo zoo yog qhov twg, qhov twg tsis yog txoj moo zoo. Peb tsum paub meej qhov ntawd. Yog tias peb tsis paub li no, ces yuav ua rau peb yuam kev. Thaum peb kawm txog Vajtswv txoj kev cai, peb pom tau hais tias zoo heev, peb yuav coj lawv li Vajtswv txoj kev cai. Tiam sis thaum peb kawm tau txog txoj kev cawm dim, ces peb pom tau hais tias txoj kev cawm dim zoo heev li, peb yuav ntseeg txoj kev cawm dim. Tab sis peb ho tsuas rov qab los saib txog txoj kev cai, ces peb pom tau hais tias txoj kev cai los yeej zoo thiab, ces ua rau peb yuav txoj kev cai thiab yuav txoj kev cawm dim tib si. Vim li no tus neeg uas nws twb txais tau txoj kev cawm dim lawm, tab sis nws có thể tso txoj kev cawm dim mus thiab rov qab mus ua lub neej qub. Lub neej qub yog dab tsi cov kwv tij? Lub neej qub ces twb yog tej kev cai uas cov neeg Yudais txheej thaum ub lawv niaj hnub coj ntag. Vim xib hwb Pov Lauj tau qhia hais tias tej uas xib hwb Pov Lauj tau coj thiab tau ua yav tag los yog dab ntxwg nyoog li xwb, yog txoj kev cai dab qhuas xwb, tsis yog txoj kev cawm dim, tsis yog Vajtswv tiag. Mas yog li no peb cov Hmoob los ntseeg Vajtswv, peb hais tias peb tso kev cai dab qhuas tseg, tab sis peb los ntseeg raws li Mauxes txoj kev cai uas nyob rau hauv phau Vajluskub. Qhov no yog peb rov qab los ua txoj kev cai dab qhuas uas cov tib neeg Yudais txoj kev cai dab qhuas. Txawm yog peb tso peb txoj kev dab qhuas tseg los peb rov qab los coj cov neeg Yudais txoj kev dab qhuas, ces qhov no yeej tsis hloov pauv dab tsi cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus. Yog yuav kom peb hloov pauv tau mas yuav tsum yog peb tso txoj kev dab qhuas tseg, rau qhov hauv Vajluskub no nws yeej muaj kev dab qhuas nyob hauv no. Nws muaj txoj kev cai tshiab thiab txoj kev cai qub nyob hauv no tib si. Peb paub hais tias txoj kev cai tshiab yog txoj kev cai uas ntseeg Tswv Yexus. Tiam sis txoj kev cai qub yog dab tsi? Txoj kev cai qub yog txoj kev cai uas lawv ib txwm coj Mauxes txoj kev cai. Yog no mas peb twb los ntseeg Tswv Yexus, peb twb los coj txoj kev cai tshiab lawm, tab sis peb tsuas rov qab mus coj cov neeg Yudais txoj kev cai thiab, ces qhov ntawd yog peb rov qab mus ua dab tauj dab qhev, rov qab mus ua kev txhaum qhev. Ua kev txhaum qhev yog li cas cov kwv tij? Ua kev txhaum qhev yog rov qab muab txoj kev cai coj los coj, es tus twg ua txhaum ces tus ntawd yuav raug tuag, tus twg ua txhaum ces tus ntawd yuav tsis tau mus ntuj ceeb tsheej. Qhov no yog txoj kev txhaum qhev. Hnub no peb twb dim los ntawm Yexus lawm, ua li cas peb tseem rov qab mus ua kev txhaum qhev thiab cov kwv tij? Yog peb twb dim los ntawm Yexus lawm ces peb yuav tsis rov qab mus ua kev txhaum qhev lawm puas yog? Cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, kuv xav kom peb cov ntseeg txhua leej txhua tus paub txog qhov no, es tsis yog txoj kev dab qhuas los ntawm peb cov Hmoob, tab sis yog txoj kev dab qhuas uas nyob rau hauv phau Vajluskub. Lawv pe hawm Vajtswv, lawv pe hawm lub Phijxab, lawv pe hawm tej tim tswv, tej qhi lus npees tej no, tej no ces yog tej kev cai dab qhuas xwb cov kwv tij, yeej tsis yog Vajtswv tiag. Rau qhov Vajtswv tias Vajtswv tsis nyob hauv tej tsev uas neeg xuas tes puab. Vajtswv tsis zoo li tej mlom uas neeg xuas tes puab. Yog no mas peb pom tau hais tias neeg xuas tes puab yog dab tsi? Neeg xuas tes puab ces twb yog lub Phijxab, neeg xuas tes puab ces twb yog ob tug qhi lus npees uas nyob rau saum lub Phijxab, neeg xuas tes puab ces twb yog tej mlom tej ntoo uas neeg puab hais tias yog Vajtswv, yog tim tswv. Vajtswv tsis nyob hauv tej tsev uas neeg xuas tes ua, Vajtswv tsis nyob hauv tuam tsev, Vajtswv tsis nyob lub Phijxab, Vajtswv tsis nyob qhov chaw twg, tiam sis Vajtswv nyob hauv koj hauv kuv peb lub siab puas yog? Yog no peb yuav ntseeg Vajtswv, peb tsis yog ntseeg hauv lub Phijxab, peb tsis yog ntseeg Vajtswv tej kev cai uas sau rau lub Phijxab, peb tsis yog ntseeg tej yam uas twb muaj yav tag los lawm, tab sis peb ntseeg Vajtswv, peb ntseeg Tswv Yexus yog peb ntseeg tej uas yuav muaj los tom ntej no. Tej uas yuav muaj los tom ntej yog tej twg? Tej uas yuav muaj los tom ntej no yog Vajtswv yuav zam koj lub txim, Vajtswv yuav zam peb lub txim thiab Vajtswv yuav pub txoj sia ntev dhawv ib txhis rau peb. Qhov no thiaj yog tej lus cog tseg uas Vajtswv cog pub rau peb hais tias yog peb ntseeg Vajtswv lawm, Vajtswv yuav zam txim rau peb. Hnub uas Yexus rov qab los Vajtswv yuav zam txim rau peb. Qhov no yog Vajtswv tej lus cog tseg rau tus uas ntseeg. Yog peb ntseeg Vajtswv es peb mus ntseeg tej yam uas dhau los, peb mus ntseeg tej kev cai uas nyob hauv lub Phijxab, peb mus ntseeg lub Phijxab pe hawm lub tuam tsev, hauv chav dawb huv, peb ntseeg tej kev cai, peb ntseeg hauv lub tuam tsev, tej yam kev cai uas peb coj hauv pawg ntseeg, tej no yog neeg ntiaj teb li xwb, yog neeg ob txhais tes xuas tes ua xwb. Vajtswv tsis yog qhov ntawd. Vajtswv yog tus ntsuj plig uas nyob hauv koj lub siab hauv kuv lub siab. Vajtswv yog Yexus txoj kev hlub txoj kev theej txhoj. Rau qhov Tswv Yexus hais tias, nej cov uas pom kuv, nej twb pom kuv Txiv lawm. Nej cov uas ntseeg kuv, nej twb ntseeg tus uas txib kuv los. Txhais tias Vajtswv thiab Tswv Yexus yog ib leeg. Yog peb ntseeg Vajtswv es peb tsis ntseeg Tswv Yexus, ces qhov no peb tsis yog ntseeg Vajtswv. Yog koj yuav ntseeg Vajtswv, koj yuav tsum ntseeg Tswv Yexus. Ntseeg Tswv Yexus yog ntseeg li cas? Ntseeg hais tias Yexus tuag theej koj lub txhoj ua rau koj dim txoj kev txhaum, ua rau koj ncaj ncees los ntawm Vajtswv. Qhov no thiaj yog ntseeg Tswv Yexus. Yog koj ntseeg Tswv Yexus koj tsis dim li ces qhov ntawd tsis yog ntseeg Tswv Yexus cov kwv tij. Yog koj ntseeg Vajtswv 9 xyoo 10 xyoo los koj yeej zoo li qub xwb ces qhov no koj tsis tau ntseeg Tswv Yexus tiag. Koj ntseeg Tswv Yexus tab sis koj twb tsis dim ces qhov no tsis yog ntseeg Tswv Yexus cov kwv tij. Yog koj rov qab ntseeg koj tus kheej, kuv rov qab ntseeg kuv tus kheej xwb. Ntau zaug peb ntseeg txoj kev cai, ntau zaug peb ntseeg kev pe hawm, ntau zaug peb ntseeg cov uas xib hwb qhia nyob rau lub tuam tsev, ntau zaug peb ntseeg hais tias zaj no thiaj yog, zaj tod thiaj yog, tiam sis tsis muaj ib zaj yog li. Tswv Yexus tib leeg thiaj yog xwb. Tswv Yexus yog qhov tseeb, yog txoj sia. Yog koj ntseeg hais tias Yexus muab txoj sia rau koj, ces koj yuav tau txoj sia. Tab sis koj ntseeg tias pawg no thiaj yog, pawg tod thiaj yog, lub pawg ntseeg no thiaj yog, lub pawg ntseeg tod thiaj yog, ces qhov no tsis muaj ib qho yog li, rau qhov qhov yog yog ntawm Tswv Yexus xwb. Qhov yog tsis yog lub pawg ntseeg, qhov yog tsis yog koj tsis yog kuv, tab sis yog Tswv Yexus. Yog koj ntseeg tau Tswv Yexus ces koj ntseeg tau qhov tseeb lawm cov kwv tij. Rau qhov Tswv Yexus hais tias, kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj tus twg yuav mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog los ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Qhov no yog txoj kev ntseeg puas yog? Txawm yog tus twg yuav hais tias nws yuav tseeb npaum li cas, tus twg yuav hais tias nws yuav zoo npaum li cas, yuav yog npaum li cas los, yog tsis los ntawm Yexus cov ntshav uas dawb huv ntxuav nws, tsis mus ntawm tus Tswv Yexus tus ntoo khaub lig mus, ces qhov ntawd tsis muaj tseeb. Yog xib hwb Paulus sau ib tsab ntawv mus ntuas cov ntseeg uas nyob rau lub nroog Kalatias li cas? Vim rau qhov lawv muaj coob leej ntau tus nug xib hwb Paulus hais tias, yog tias peb ntseeg Vajtswv lawm, peb puas tsum ua raws li Mauxes txoj kev cai lawm thiab los tsis tsum? Ces xib hwb Paulus thiaj sau tsab ntawv mus tias, nej tsis tas ua raws li txoj kev cai ntawd los tau, nej tsis tas coj txoj kev cai ntawd los tau, rau qhov nej twb ntseeg Yexus lawm. Yexus twb cawm nej dim lawm, tsis tas nej yuav rov qab mus coj txoj qub kev cai ntawd lawm. Nyob phau ntawv Kalatias, peb cov kwv tij phooj ywg txhua tus yog nej xav paub, nej mus nthuav phau ntawv Kalatias nyeem nej yuav pom qhov ntawd. Yog li no peb pom tau hais tias qhov peb ntseeg Tswv Yexus tsis yog ntseeg tej keeb kwm, tej kev cai, tej yav tag dhau los lawm, tab sis peb ntseeg tej uas yuav muaj los tom ntej no. Qhov ntawd yog txoj kev ntseeg. Tsis yog ntseeg tias Tswv Yexus puas muaj tiag ne, Tswv Yexus puas tau yug los tiag, tej qhov ntxa tej nyob qhov twg, yuav mus nrhiav kom pom thiaj ntseeg. Ntseeg Tswv Yexus tsis yog ntseeg ntawd. Ntseeg Tswv Yexus yog ntseeg hais tias Yexus tuam theej peb lub txhoj lawm, ib hnub Vajtswv rov qab los peb yuav tau mus nrog nws nyob tiag tiag li. Qhov no thiaj yog kev ntseeg cov kwv tij. Es hnub no kuv tsuas muab tham ob peb lo lus li no rau peb xwb. Kuv ntseeg hais tias tej yam uas peb tham no yuav txhawb tau peb cov ntseeg lub dag lub zog. Kuv yeej paub hais tias muaj coob leej ntau tus tsis kam los mloog txog txoj kev ntseeg txoj moo zoo. Tiam sis ua tsaug rau koj tus phooj ywg twb los mloog txog thaum xaus no, koj yog tus uas tau txais Vajtswv txoj koob hmoov ntau tshaj plaws. Es hnub no thov Vajtswv nrog koj nyob thiab pab koj, kom koj thiab kuv peb sawv daws tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los ntawm Tswv Yexus lub npe. Es ua Vajtswv tsaug.